Tere! Minu nimi on Mikk Olesk ja kaitsesin Tartu Ülikoolis oma lõputöö teemal tasuta ühistranspordi mõju bussiliiklusele Tartu Elva näitel. Minu töö eesmärgiks oli siis uurida tasuta ühistransporti nii mujal maailmas kui Eestis ning vaadata siis selle rakendamise mõju Tartu Elva bussiliinide näitel. Ühistranspordi olulisusest. Et eelmisel sajandil valitses siis olukord, kus oli kaks vastanduvat liikumist. Üks oli infrastruktuuriline pööre, mis näitas siis seda, et majandusedu tagab infrastruktuuride arendamine ja nendega tegelemine. Sellele vastandus õigus linnale liikumine, mis pidas esmajoones tähtsaks see linnas liikuvat inimest, mitte neid infrastruktuure. Seega võibki nimetada, et tänapäevane taristu on sotsiotehniline ühendus objektide ja tehnoloogia vahel, mis siis võimaldab mõlemal osapoolel tegutseda. Ning ühistransport on sellest üks osa ja seda peetakse kõige säästlikumaks liikumisviisideks pikkadel vahemaadel. Ühistranspordi kvaliteet. Üheks võimaluseks ühistransporti uurida on läbi selle kvaliteedi näitajate, mille siis tõstmine võib parandada ka seda, et on rohkem reisijaid. Ja olulisemateks kvaliteedi näitajateks on siis näiteks teenindamise sagedus, pileti hinnad, sõiduaega täpsus, ooteaeg, puhtus ja mugavus. Minu töö seisukohast on siis kõige olulisem pileti hind või siis selle puudumine. Ning on kasutatud siis rusika reeglit, et hinna langetamine 10% võrra tõstab reisete arvu lähiperioodil 4 ja pikas perioodis ligi 8%. Samas on uurijad leidnud, et teenuste muutmine mõjutab reisijate arvu suurema tõenäosusega kui pileti hinna muutused. Ning peale nende objektiivsete näitajate on siis võimalus kvaliteeti hinnata ka subjektiivselt, näiteks kasutades rahulolu uuringuid. Tasuta ühistranspordist. Et keskkonnamõjude vähendamiseks, inimesele linnaruumis liikumisvabaduse andmiseks, on mitmeid võimalusi, aga üheks universaalsemaks peetakse tasuta ühistransporti. Ja see väljendub siis selles, et lahendus on selline, kus raha ei tule siis piletitelt, vaid mõnel muul moel, näiteks maksudest, sponsorlusest või kuidagi muud moodi. Ja oluline on vahet teha siis täies mahus tasuta ja osaliselt tasuta ühistranspordil, millest tuleb ka hiljem juttu. Ning Eesti on tasuta ühistranspordi osas eesrindlik, omades siis seda Tallinnas, ning nüüd sest ka siis üle-eestiliselt. Ja siin on siis mul välja toodud see, mille järgi ma oma töös tõin välja täismahus tasuta ühistranspordi ja tingimusteks on siis see, et esiteks ühistransport peab olema tasuta enamusele elanikkonnast. Samaaegselt peab see kehtima enamusele transpordiliikidest. Ühtlasiga peab kehtima enamuse osa ajast ning et oleks ikkagi täiesti tasuta ühistransporti all, siis see peab olema vähemalt aasta aega kehtinud, et siis ta ei ole enam pilootprojekt. Nii ja sellest tulenevalt olid siis minu uurimisküsimused, et kui suurt tähtsust oma ühistransport üleüldse arengudokumentides. Teiseks, kuidas see tasuta ühistranspordi rakendamine on mõjutanud reisjate vedu Tartu Elva Tartu bussiliinidel, samaaegselt kas ja kui palju Tartu Elva Tartu rongiliinidel. Ning neljandaks, et kas pileti hind on peamiseks põhjuseks inimeste reisikäitumisel. Nii, siin on siis minu uuringuala, Tartu Elva lõik. Sinna jääb siis Tallinn, Tartu, Valga raudteelõik ja Jõhvi, Tartu, Valga maanteelõik. Selle maanteelõigu näol on siis tegemist Eesti kõige liiklustihedama väljaspool Harjumaad. Ja see, mis siin kaardi peal on, on siis enim sõidetav lõik, et 85% busse käib seda lõiku mööda ja siis 15% busse käib siis kuskilt kaugemalt ringiga. Nii, andmetena kasutasin siis Maanteameti poolt saadud sõitude valideerimisandmeid aastat 2017 kuni 2019. Siis liinide toimimise arvu ja väljumiste kohta sain andmed Tartu ühistranspordi keskusest, siis rongi andmed sain AS Eesti liinirongidelt ning tegin siis ka kiirküsitluse, mille ma koos
avastasin siis Elva valla mobiilirakenduse abil. Nii metoodika. Et töös analüüsisin siis valideerimisandmeid Tartu Elva Tartu lõigul ja arvestasin ainult selliseid sõite, kus on nii sisenetud kui väljutud selles vahemikus. Ehk siis, kui buss hakkas tulema Valgast ja läks sõitis Tartusse, siis seda sõitu minu töös arvestatud ei ole. Ainult need, kus tuli peale ja mindi maha Tartu Elva vahel. Siis sõite analüüsisin nii marsruutide kaupa Tartu Elva, Elva Tartu, kuude, päeva, peatuste vahemike ja ka tööpäevade ja nädalavahetuste lõikes. Ning proovisin siis seda võrrelda ka rongisõitude muutustega. Ja lisaks, nagu juba mainisin, tegin küsimustiku mobiilirakendusega. Ja tulemustest. Et siin on näha siis Tartu-Elva marsruudi numbrid. Tasuta ühistransport hakkas meil kehtima 2018 juulis. See tähendab, et siin on näha siis poolteist aastat enne andmeid ja poolteist aastat peale seda muutust. Ja nagu kohe silma hakkab, siis kohe, kui muutus tekkis, hakkasid sõitude numbrid kiirelt kasvama. Et Tartu-Elva marsruudil, mis siin pildil praegu on, kasvasid nad siis olenevalt 6-30-44%. Ja Elva-Tartu siis vastupidisel marsruudil 35-52%, olenevalt siis kuust. See on siis see teine marsruut Elva-Tartu. Nii. Siis, et täpsemalt teada saada neid muutusid, võtsin päevalõikes ja siin on toodud siis välja kõige olulisem hommikute muutus ja siit võib-olla on keeruline välja lugeda, aga peamine on see, et Tartu Elva suunal kasvas siis sõitude arv keskmiselt 49% hommikuti ja Elva Tartu suunal ligi 42% siis hommikuti, võrreldes siis eelmise aasta sama kuuga. Nii, et veel täpsemalt teada saada, kus need muutused toimuvad, analüüsisin neid ka peatuste vahemike lõikes. Esimeses tulbas on siis välja toodud, et kui palju sõideti enne tasulisel ajal, teises tulbas, et palju siis tasuta ajal ja lõpus siis muutus, et mis siit kõige olulisem välja tuua on see, et ühes peatuse vahemikus siis külitses Tartusse vähenes sõitude arv ja teiseks, mis on oluline, on see, et hakati väga palju rohkem kasutama teisi linnasiseseid peatuseid siis Tartus ja Elvas, mitte siis Tartu bussijaama või Elva bussijaama, vaid teisi peatuseid, mis on nende linnade sees. Nii, edasi tahtsin uurida, et kas bussiliikluse muutused mõjutasid ka rongiliikluse muutusid ja sain vastuseks, et väga suures osas küll. Siin on toodud siis paar näidet, et 2018. aasta veebruaris oli Elva Tartu suunalise rongide sõitude arv ligi 40 ja bussisõitude arv 1% kõrgem kui aasta varem ning poole aasta pärast olid numbrid vastupidi. Rongisõitude arv oli languses ja bussisõitude arv peaaegu et sama palju kasvus ja see trend jätkus veel ka järgmise poolaasta jooksul. Nii, mainisin, et tegin siis kiirküsitluse Elva valla mobiilirakendusega. Siin on välja toodud paar küsimus sellest, et esiteks, et kas tasuta bussiliiklus siis muutis liikumisviisi ja mis siis kõige tähtsam on siis see roheline osa, et tõesti 28% minu küsitlusele vastanutest ütlesid, et nad vahetasid auto asemel bussi. Miks see tähtis on see, et see oli üks peaeesmärke ka selle tasuta ühistranspordi rajamisel, siis et rakendamisel, et vahetataks. Oli ka natuke vastupidises suunas liikujaid, mille põhjustas siis see, et bussid olid liiga täis ja inimene nägi ikkagi mugavamana, et ta võtab auto. Ja teine küsimus, et mis muudaks nende liikumised Elva ja Tartu vahel paremaks, et eelistati siis kiiremat bussiühendust, eriti ekspressliine, peaaegu sama palju taheti tihedamat rongiliiklust ja tihedamat bussiliiklust siis veidi vähem.
Nii, arutelu. Et majanduse seisukohast on oluline mõõdik ühistranspordiga tööl käivate inimeste hulk ja seetõttu ongi oluline, et ühistransport oleks tasuta. Siis tegelik bussisõitude arv on suure tõenäosusega saadud numbrites suurem, sest nagu ma ütlesin, siis kasutati valideerimisandmeid, aga eriti hommikutel, kui kooliõpilased kooli läksid, siis võib olla nii, et aja kokkuhoiu mõttes ei valideerita, vaid bussijuht laseb nad kiiremini peale ja igal juhul on tegelik sõidetavus pigem suurem kui väiksem, valideerimisest väiksem ta ei ole. Siis oli märgata, et tasuta ühistranspordil oli palju esmaseid katsetajaid. Näiteks õhtustel aegadel kasvas alguses kasutatavus näiteks Elva Tartu suunal ligi 80%, mis siis kohe kuude pärast hakkas tasanduma ja läks siis nagu normaalsemaks, aga alguses oli näha, et oli palju katsetajaid. Ning mis oleks siis lahendused, et täituvusest tuleneva sõitjate hulga hajutamiseks? Üks on see, et pannagi käima rohkem ekspressliine, mis läheksid otse ja kiirelt Tartust Elvasse. Kui selle tulemusel Nõo on seal vahel tähtis punkt, kui selle tulemusena Nõo inimesed on hädas, et nad ei saa Nõosse või seal Tartu või Elva, siis võiks kasutusele võtta lühemad liinid, kas siis Nõo Tartu või Nõo Elva. Ja kokkuvõtteks, et tegevuste ja arengu fookus on lähtuvalt arengukavadest eelkõige linnalistes piirkondades. Minu töö tulemused ütlesid, et bussisõitude arv on peale tasuta ühistranspordi kehtestamist tõusnud keskmiselt 40%. Mu töö teooria osas tõin välja, et ühes kohas, kus seda tasuta ühistransporti rakendatakse ehk ülikooli linnades, on see number tavaliselt üle 100, isegi kuni 200%. Ja linnades, näiteks Tallinnas, oli see erinevatel annetel 10 või alla 10, et maakondlik või siis riiklik jääb sinna vahepeale minu töö järgi. Ja rongisõitude arv siis jah, samaaegselt vähenes. Ning viimaseks, et piletihind on tegelikkuses suurema mõjuga tegur, kui rahulolu uuringutes selgub. Seda näitab siis see, et rahulolu uuringutes tihti inimesed märgivad piletihinna sinna neljandaks, viiendaks valikuks, et tähtsam on, et ikkagi buss läheks kodu lähedalt ja tihti ja et piletihind ei ole nii oluline. Aga kui me vaatame inimeste käitumist, et praegu läks buss tasutaks ja nad tõesti sellega sõidavad, siis on näha, et tegelikult on piletihind oluline. Olulisem, kui nad uuringutes mainivad. Vastavad siis. Nii, aitäh!